posachedwapa tikupasirani zimene Wayankhura Shadreck Namalomba amenenso ali mneneri wa chipani cha DPP pamene akukonzekera msonkhano umene ukhale kuMzuzu masana ano. Ndipo Shadreck Namalomba pa interview imene akuchita anthu kuMzuzu konko ndi chipani chimenechi cha DPP Wayankhura motere. Zinthu zodabwitsa mtengo wapatali mmene mukuonera mkanema manumo ndabweranso kwa muzipano ndi a National Publicity Secretary Odabwa Shadreck Namalomba. Ndakulandirani olemekezeka. Zikomo kwambiri ndithu olemekezeka. Tafotokozereni mwinatu amalawi amene akuona pa nthawi ino mwina ayembekezere zotani chifukwa ndi zakambidwa anthu akuti kunoko ati kuchitika zinthu zomwe sizinachitikepo kuno kumpoto. Ndi chifukwa chani kwenikweni anthu akutere kuno kumpoto? Chiyambe chonchi kuno kumpoto anthu atilandira bwino ndipo akuonetsa kuti chipani cha DPP amachikonda kwambiri komanso kuposera akumukonda Professor Arthur Mutharika. Titero kunena kuti mu 4 years kwambira 2020 sinabwere kuno DPP kudzapangitsa msonkhano waukulu ngati umeneyo. Tinabwera kuno kumaliro malemu Gudo Gondwe mzimu wawo use mtendere koma titangobwera kuno kubwereranso sinabwereso ndi msonkhano undu waukulu ndi aliyense akuyembekezera kuti pano Professor Arthur Mutharika ngati alino pamene alino presidential candidate wathu mu 2025 wabwera ndi uthenga wanje ndi aliyense akusangalala ndi mukati muone tayendatu Mzuzu mosemu tingoti kuchokera mpaka na kulilongo kose kunsalu kwasiya uku tikamayenda mmene mwali yense akungonena kuti DPP oye atati oye mpaka na kuzafika ku mina mukuona kwanu reception imene makhala mukuyilandira all the way kuchokera ku Southern Region kuzafika kuno kuMzuzu mukhoza kuti confirm pano kuti yapanga energize chipani sisi chimene chinali cha DPP kumpoto? Titero kuti chipani cha DPP chilibe chigawo. Chipani cha DPP ndi chipani cha dziko lonse kuchokera ku Nsanje akuti DPP kufika mu Blantyre kapena ku Phalombe kapena ku Chirazulu kapena ku Zomba akuti DPP tikachoka mmene muzafika mu Mwanza umuma muneno kuzafika mpaka na Munchewu ku Mangoji Machinga kuzafika mu Mudedza akuti DPP mulilongwe mmene tukunena pano kuti kuchoka kulilongwe mulilongwe mmene mpaka na Mukasungu mpaka na kuzafika mpaka na Munzimba pano tikuno ndi kuMzuzu akuti DPP kusonyeza kuti DPP so pano ayilandira ndi chipani chimene chili posepose komanso Professor Arthur Mutharika akumukonda mwina mudzifunsa kuti Professor Arthur Mutharika akumukonda ifaye chani chifukwa kuti Professor Arthur Mutharika ali ndi experience ndodziwa bwino kuyendetsa dziko ndi wosapsa mtima ndi wosaononga ndalama wosaononga zinthu zimene amalawi tili nazo tikunena pano awa achakwera akuti apita kunja akukatani wafusa ayi so ndi Professor anthu akumukonda chifukwa kuti nthawi imene anali mboma dziko lino lina labwino timagula atu Fanta amene nthawi imene timakagula 200 kwacha tingonenga bottle la Fanta 200 kwacha panopa akuti 700 mchero umene timagula mochipa koma panopa peza uno mchero jono bread amene kwa iwo amene amakwanisa kuwanga bread nthawi imene amagula bread uja muna mwake pa 500 pano akuti 2000 sugar amene panopa wafika mokwe so anthu akumata akaona kuno kuti sonono ndi moyo wathu ndalama kulibe kumalawi kuno kupita ku banki ngongole njokwera chikongola dzanja kapena kukongola kokwera njala imene sima imene kulibe ife amalawi ife timakhulupirira sima kaye this is a basic need sima kaye mukupeza sima yonso ndiyoso sima yonso ikapezeka ufawo ngodula ndi anthu akumayembekeza akumaona nokuti akodi ya Professor ankaguya bwino kwenye chito ndi akumadzana kuti koma dinu nditi ndimene ni Professor Arthur Mutharika chabwino kulemekezeka mwina amalawi padakali pano amene akudya chitezi ku chipani cha DPP mwakonzeranji amalawi ngati amene zimenezo zikutha kuyambira pa 16 September 2025 palibe Malawi amene adzadye zikhawo palibe Malawi adzatenga kuchiteze kumatenga nthanga zake zijanu kumapanga palibe zimenezo Malawi kamene kuti tu palibe zimene sizichitika anthu amwina amakayikira ndimene kuti bwerere mbuyo chipani chake ndi cha DPP president wake ali Professor Bingu wa Mutharika anabweretsa program ya fertilizer subsidy aliyense mwapezana kuchimanga chatu kuchuluka nwambaso anthu maiko enaso mabweraso kunonso kumadzapepa amene unalibe njala koma ano bweraso Professor Arthur Mutharika sidamveza njala kuti munthu mpaka na wafa njala
tikunena kuti boma lake ndi limene lilo la DPP limene limabweretsa chimanga limathetsa njala m'Malawi muno. Ndiye tikubweranso pa 16 September chaka chamawa DPP kulowa ndi Profesa Arthur Mutharika njala kulibe. Ndiye tatsimikizira Malawi kuti njala kulibe, economy ino dziko lino lizikhala kuyenda bwino, ntchito achinyamata ntchito zizikupezeka, muzipita ku technical college, tikubweranso ma technical college kuja anyamata ku university, muzipiranso ku university kuja ndimakaphunzira pamene mukudziona kuti mukapeza ntchito, osati pano kuphunzira certificate ntumba mumapeza kuti kuswa chochita kuti namiza kuti 1 million jobs ija ili kuti. Komanso tikatipite ku polisi kulembedwa ku polisi makamaka ukakhauna kuti mwina mwake iwe ndi ochokera kapena kuchitipa sanga kutenge, ochokera kapena kukaronga sanga kutenge, afuna akatenge munthu wakulilonga ekaeka. So zimenezi zitha zimenezizo, koma kuti zithe tikufuna tapempha anyamata, tapempha azimayi kuti zithe zimene umphawi umene uti tiyeni tikonzekere pano pa 2025 pa 16 September tikavotere Profesa Arthur Mutharika ndi chipani chake cha Democratic Progressive Party. Mavuto sewa zatu. Tathokoza kwambiri National Publicity Secretary, tifunirani ulendo abwe tuziwa mwabiziwa kwambiri makabiziwa kugwira ntchito zina. Zikomo kwambiri nditupitirizani kuonera Facebook page imene ya DPP. Tikufuna zabwino zonse, tiyeni masanano tikafike kumeneko mukatitsatirenso kuti tikaone kuti zikakhala bwanji. A President athu Profesa Arthur Mutharika ali ndi uthenga kwa Malawi nonse. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri ulemekezeka. Kumeneko ndi kuyankhula kwa ulemekezeka a National Publicity Secretary achipani chimene chichi cha Democratic Progressive kuno ku Grand Palace kukonzekera msonkhano waukulu umene ukuyenera kuchitika pa Katoto ground. So tingobweranso mwina ndi mlendo mwina otsirizira pamene tikhala tikulowanso mgawo lina padakali pano mwina tiyitane olemekezeka Noel Lipipa amene akhale akutijoyina kuti mwina nawo afotokozerepo ziwiri zitatu malingana ndi zimene achitako mwina matsiku amene apitawa, chifukwa iwo anabwera ndi pakanthawi kuzagwira ntchito zina kuno ku Mzuzu. Tikulandireni olemekezeka bwana Lipipa. Zikomo kwambiri. Takulandirani ndithu. Tikumvetsedwa kuti munali ndi zochitika zina kwenikweni ku Mzuzu University. Munakonzanji ku Mzuzu University iniyo ngati national coordinator? Kwambiri timafuna kupa alimbikitsa achinyamata ndi agenda 2063 ndi mmeneso chipani tikuchitengera kuti dongosolo la kutsogolo chifukwa kuti ife ndi anthu ongo athandizira komano aini ake ine agenda ndi anyamata. Ndi ndithu timakalimbikitsa kunena kuti one ndi anthu ambiri amene amafuna kupita ku university zimavuta, ndi mmene muli ndi mwayi onena kuti akutengani ku university mukhala anthu olimbikira. Komanso ngati muli ndi mavuto ena ndi ena amene mumakhala nawo ku chipani ndi anthu amene amadziwa kaya whatever type of research imene kuvutani. Komanso tifuna kuti athandize nawo campaign strategy ya 2025 ndiye atume atipangire research, tibweretsa ma expert athu kuti aonese kuti research siyenda choncha pamene naupanga choncha pamene naupanga choncha pamene naupanga choncha, ikhale win-win situation kuti mmene iwo akutithandizira ku chipani nafenso tukaphunzitsanso kuti academically izi timapanga motero izi timapanga motero. Inali interaction yabwino kwambiri, ndipo sitimayembekezera kuti anthu kunoko ku Mzuzu University atilandira mmene atilandira so, ndipo lero la anyamata anyamuka chione ali tiyeni tifuna tikaone APM chifukwa the president amene ifeyo lero tikudabwa kuti Malawi sana kafika pene wafika apa tinakhala kuti tili paulamuliro wa Profesa Arthur Mutharika. Zinthu zambiri mukaona ma technical colleges onse pano panathesera omwe nthawi chetimanena kuti ngati singati kapanga absorb ana onse ma university ena kuti saataye kalose ma technical college zinezo zinali nzeru za Profesa Arthur Mutharika. Ndi zina kudandaula zakudya kuti bola komwina kuti bwana abwera kuno aonako nyama apumako soya pieces kunena kuti mkalekale from 2014 to 2019 kunalibe mavuto amene ndi akutilimbikitsa kuti no auzeni bwana ife tapasa support pasana kuti adziwe kuti 2025 pavute pasavute tifuna DPP ibwererenso mboma, ndipo ndi mmene tayendera ulendo kudzafika kuno mona dzana lija agenda mabwera kupita uku kuonena kuti I think anthu anazindikira kuti tinapanga mistake komano chinakomera bwana titapempha kuti bwana tiyeni mukati vule poti anthu anatitenga nkutisiya mchipululu bwana anena kuti palibe vuto
ananga ndikutengani muchipululu muja tikupititseni kumene timayenera tizipita osati kukena nama kusokoneza nomwe tizibwerera ku Singapore ziko takhala tikuonani tu inu olemekezera kukangalika kwambiri kupita mayunivesiti osiyanasiyana kupanga mafunction osiyanasiyana chimakukukani mtima ndi chani kwenikweni kuti muzikhala mwina olimbikira mwina kagwirikani kwa ntchito ngati mmene ndakhala tikuonerani mbuyo monsemo simukhazikika kuti iwe mukupuma komano everyday now and then makhaza kuti mukutamangatamanga kulimbikitsa chipani pa ground chifukwa chani mwina kumakhala ndi chikondi chotere ku chipani cha DPP. Chipani chili ndi constitution imene manena momveka bwino kunena kuti in order for us to achieve economic development we are going to use scientific methods and ambiri amene akupanga zimene zinamene mu school so ndimwayonena kuti ana school aja tikhale nawo pafupi taunikire taonetse ine ngati munthu amene ndakhala ndi experience yonena ndikhoza mafotokoza kuti although malamulo amanena izi koma zimene zimachitika ndi izi chifukwa cha vuto lakuti chifukwa pali zinthu zina zongopanga mklasi ndi pali zinthu zina zimene sungakopereze mpanga mklasi mkukapanga fedi zimakhala zosiyana ndi zinato iyi policy iyo zotinayika ikukanika chifukwa ili mavuto awo tilekeze ngati pano pamene ili agenda 2063 akukamba zonena kuti agenda 2063 we are going to achieve it pillar number 1 agriculture productivity and commercialization, pillar number 2 akukamba za industrialization, pillar number 3 akukamba za urbanization. They will be enablers kula jina mindset change tizinthu zoti anthu amanena kuti I know ifeyo basi ndi anthu osauka anthu amapanga focus on poverty reduction kuti we are saying kuti creating wealth or wealth creation. That's what we are doing. Tisakhale anthu titavomereza kuti mphawi tili nawo koma kuti tingauze anthu bwanji so anthu asintha bwanji momwe tazina anthu ena makhoza kuzida kuti tizakalemera kumwamba momwe pansi pompano achina Yobu atumiki a Mulungu anayolemera kuti konkuno achina King Solomon anayolemera konkuno achina Abraham achina Lot anayolemera kuti padziko la pansi pompo so tifuna kuwauza ndi anthu no agenda iyi ikhoza kukhala yotheka koma no chimene chitachitike ndi agenda pali zinthu zina zimene zimangambidwa mmene mukuti akuti zonsezi tikhoza kukwanitsa kupanga tokha usagwiritsa ntchito ndalama za anthu ena zimene zizi zosatheka ndeti auze anacha kuti tiyeni tikhale pansi tiunikire ngati zondauza kuti aliyense ndapasa task 1 month you should go through the document the agenda 2063 under National Planning Commission demulogeso pa Malawi implementation plan the first one from 2020 to 2030 tiunikire lone kuti mmene mumu zimene zingatheke pa ground ndiziti zimene sizingatheke ndiziti so that document ikhale live tizisintha because in 2063 ndizakhala ndi zaka 82 ana matambira amene ali zaka 21 amene ali ma university 2063 adzakhala kuti ali zaka 6 which is 39 years plus 21 6 nde kodi tingapange motani because ena so amadzidzimuka ndikamafotokozera kuti akupangira ndi agenda iyi chikuyenda kuma ino yake mulibe nacho ntchito vision 2020 naliphera ifanyana chifukwa chani anzathu aku Rwanda anachitenga chinthu chomwecho nkukapanga nacho achieve ife tikukanika chifukwa chani why is it that ndi anthu anzeru odziwa kungopanga chi document koma implementation imativuta so tiayendese anaje tiende nawo kuti akuchoka ku school because this is the agenda akhala akudziwa kuti mavuto eni amene timakumana nawo Malawi ndi awa ani mavuto amene tikuzatesana nawo choncho so if we are not united as a nation how do we achieve the agenda mugamba masankhana miti mtu aine ndiwawo kuti how do you achieve the agenda for example so pali zinthu zambiri ndithu zimene ndinena kuti no kuti ndi mwayo umene uwu ndaziona mmene zimachitikira mu real life ndi zimene timachita ku school anawa ndithe kuabweretsa mwansanga azitha kuchiona atiunikireso nawo kuti chinthucho ndi chawo kuti iyokha agenda 2063 isakhale ngati vision 2020. Tathokoza kwambiri olemekezeka bambo Noel Pipa amene wotu ndi bambo Noel Pipa national coordinator ma university kufotokozerapo zina mwa ntchito zimene akhala akupanga so inu yokhala amene poko tikhala tikubweresabe alendo awiri atatu mwina tisanatsekenso chifukwa timaona ngati taweruka komano anthu adakabwerabe kuti mwina afotokozere zimene zikuchitika kuno ku Grand Palace pamene tikukonzekera kuchokanso malo ano kupita pa Katoto Freedom Park kumenenso kukachitika mwambo waukulu mega rally imene waitanisa Professor Arthur Peter Mutharika mwina padakali pano mwina tingoyitatanso Vice President chigawo chino chakumpoto bambo Japi Muhango. Bambo Japi Muhango ndi Vice President wa chigawo chino
chakumpoto amenenso mwina afotokozerepo mwina akukonzekera kwawo kwa msonkhano umenewu megalali umene wayitanisa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikulandireni ulemekezeka banda Vice President banda Javi Muhango. Tikuziwa kuti kunoko kwa yakamoto kwa mpoto siliso umene anthu amayiziwira ndi blue pena paliponse. Mwalandira bwanji President achipani chimenechi Profesa Arthur Peter Mutharika mchigawo chino chakumpoto? Ife ndife okondera kwambiri kuno kumpoto kuti president chinakomera iwo kuti penta chokomene convention imene yasankha adindo atsopano msonkhano oyamba azapangira kuno kumpoto chifukwa cha chokhacho anthu akumpoto kuno ndikona kwambiri. Tauna mpoto isaliso limene anthu ena ankaganizira kuyambira tsiku limene Profesa Arthur Peter Mutharika amalowa mchigawo chino pa agenda kuzayenda sewenso zafika mtown ya Mzuzu munali china mtindi cha anthu mukakamiza Profesa Peter Mutharika kuti asatamange komanso ayime ndithu madera ena kuti awayankhule. Ndi chifukwa chani padakali pano kunoko kumpoto Profesa Arthur Peter Mutharika akuti ndi momboli sopano wa dziko lino? Malawi ndi anthu ozindikira kwambiri zinthu amaziona amazitsata. Malawi akufananiza boma la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi boma limene lilipo panopa. Malawi aona kuti boma la Profesa Peter Mutharika limene limatumikira bwino mdziko muno. Zitukuko zimayenda, ufulu anthu anali nawo, zakudya zidalipo, mafuta samasowa, ndalama zakudya sizimasowa. Choncho koma lero lino kena kalikonse kakusowa. Ndalama zakudya kulibe, mafuta akusowa, katundu akwera tsiku ndi tsiku. Malawi akuzunzika kwambiri. Malawi kunatuka ripoti pakati apa limene linanena kuti pakati pali anthu amene ali okhumudwa kwambiri dziko lapansi muno ndi anthu aku Malawi. Chifukwa chani? Chifukwa cha boma limene lilipo panopa. Boma lilipo panopa la Malawi Congress Party sisi wa democracy. Ndikumbukira kuti Malawi Congress Party inachokera ku one party system. Choncho iwo m'magazi mwawo democracy mulibe. Chifukwa chake mtima wankhanza uchana na kubuloko kuyambiraso panopo. Choncho Malawi asiyoto idaponya idapanga mistake. Choncho chifukwa chake Malawi kuno kumpoto makamaka akufuna DPP ibwereso mboma. Ena ake uyimba nazayimbapo nyimbo kuti kulozanizana kunoko zilipo mwina zimene mungaziloze kuti anazipanga Profesa Arthur Peter Mutharika? Profesa Peter Mutharika pa nthawi imene anali mboma zaka 6 anapanga situkuzi kuzuluma kupota kuno 39 zolozeka loti teta kunyamuka pano chonse ndizikuluzirani kuti ichi 39. Mukhoza kuti chulira panopa olemekezeka bambo Javi Muhango zochepa zokha zimene mungathe mwina kuzikumbukira kuti ndizakuti mwina Amalawi enanso mwina athe mwina kuzimvera okha? Mwina ndiyambire kuchitipa ndiye yenda boma ndi boma. Kuchitipa mukapita kunthalire kunamangidwa Rural Growth Center. Center imene ili china chilichonse, stadium, polisi, chipatala, msika, zimene zinamangidwa kuchitipa. Komanso kuchitipa kumwepo kunayikidwa programu ya madzi timati Kalenge Water Supply Project imene ikupereka madzi abwino kuchitipa. Maprojekti awiri amenewa ndi amene tapanga kuchitipa msaka 6 maprojekti akuluakulu. Komanso tinatitamba kutikamba kumanga msewu wopita ku milima. Kotero limene timachoka mboma mu 2020 kuti ntchito yombo kumanga msewu uyo itangoyamba. Abwera akamberemberewa ntchito imene anayimika. Panopo akunamiza anthu kuti anayambiranso palibe chikuchitika. Tibwere kukaronga. Kukaronga chimozimozi kunayikidwa project ya madzi. Karonga Water and Sanitation Project. Komanso msewu wochoka pakaronga kupita ku Songwe unamangidwa muzaka 6 imene April mwanali boma. Tichoke Karonga tibwere Kurumpi kunamangidwa TTC ya Makono ilipo Kurumpi kuja. Komanso ndiyo mamangidwa msewu wochoka ku Divisonia mabwera Njagwa kapita Njagwa Divisonia. Komanso uzatukira pa Prezi zitukuwo zikulu ziwiri za Mulungu. Tikabwera mu Mzuzu muno mukapita pa Mzuzu University pakumangidwa library Mbamba. That will be the best library in the whole of this South Africa. Image amamanga ndi Professor Peter Mutharika. Mukapita pa Valley Health Center pa
panamakita yokokulobiri kuseri ntchito za Profesa Peter Mutharika mzuzu muno tinamanga misewu ingapo yatara yozungulira mzinda wa Mzuzu komanso ngati si zokhazo tinayika project ya madzi kupanga expand water supply under the Northern Regional Water Board. Kuti musanapitirire mwandikumbusa pa project ya madzi. Project ya madzi ndio mwecha ankaikana awawa akulamula pano mparliament ndimene project yake kusamba zonse anadzuka mparliament kunena kuti kupotoko mwapasa madzi ochuluka kumene kuti anthu akudzanja ali kuti kulibe anthu chocho sifika kwa madzi abwino yayi kwa madzi abwino azimwe ndiwo anthu achigawo chapakati ndiye tikapita Khatabe kunamangidwa new market ndi bus depot komanso msiku chonse Khatabe kubwera kuno kumzuzu zili kumeneko tikapita kumzimba namba kumanga mombera imene kumanga misewu talima kalekale mpaka lero pamene azatuwa apangapo amanena kuti university akasekula mchire siti kudziwa komanso kumzimba kunakidwanso madzi project ya madzi mzimba water supply project kuyamba mpaka kumaliza ndikutsekulira komanso kumzimba kumweko ndimene kumamanga msewu wochoka pa jenda kwatukira kuimbangweni kwa inkosi ya makosi Lero komanso maofisi a DC apa mwamba kwambiri sili pa mzimba zikuona ngati zitukuko zilipo zochuluka kwambiri olemekezeka zimenezo mwina amalawi ndi zitukuko zina mwa zitukuko zimene anapanga Profesa Peter Mutharika kuno kumpoto sanamalize olemekezekawa tachita kuadula chifukwa cha nthawi olemekezeka zitukuko zilipo zochuluka kwambiri kuti mwayambe kuzichula ndithu mpaka na kukhoza kudanso 39 so ndi mtunda utali kwambiri mwina chifukwa cha nthawi mwina tisakudiyeni nthawi zotelero muli bize kwambiri mwina tikusiyeni mupite tikakambirane ku ground tikakomananso ku ground ku Katoto tikachezanso kumene koko zikomo kwambiri olemekezeka mulungu udaliseni zikomo kwambiri zikomo ameneyo ndi olemekezeka pamujaji wangu kufotokozeranso zina mwa zitukuko zimene anapanga Profesa Peter Mutharika komanso kupereka ma update ansonkhano umene ukhale ukudzaposa khalisapa pa Katoto Freedom Park so mukhoza kunyamuka olemekezeka zabwino zonse amene ndi olemekezeka mmene ndafotokozera a Vice President a chigawo chino chakumpoto so mzanga wamvatu umene afotokozera olemekezeka a Vice President bambo Jati Mohango mwina ndipati pamene mwina ungafune kuti mwina upatambasule kuti mwina amalawi amene akutonda padakali pano mwina angafune atapamvetsetsa bwinobwino nkuyankhula kwawo mwina amayankhula mwina ngati nkuchitumbuka tapatambasule bwinobwino kuti amalawi mwina amisatha kumvetsa yankho limene athisana kumvetsetsa nawo yayi mzanga ati ineyo komwe alankhulira Vice President athu zinali bwino kwambiri pachonera kuti atambasula bwinobwino aliyense wakumva wamva komano panopa tinguwauza amalawi kuna kuti ndi mmene zinali kunoko ku Grand Palace komano tikuwamema onse tikhamukire pa Katoto ground komwe kuli kale khamu la anthu lomwe lamba kufika mamawa mpaka panopa ndiye tonse ndithu tikuyenera kufika pa Katoto ground kuti tikamve zina za zomwe zikubwera zokomakoma kuposa mulamuliro omwe tili pano tathokoza kwambiri nzanga mwina padakali pano mwina tisira pamene papa monga mwina fotokozera nzanga kuti kuliso chikhamu cha anthu ku Katoto Freedom Park kumenenso kukhale kuchitika ansonkhano umene wowo imwe watanisa ni msogolero chipani chimene chichi Profesa Peter Mutharika kuchokera kuno ku Grand Palace Hotel munali ndine Robert Mukoli nzanga uja Robert Seman komanso zina lako lichanzanga Lida Luwani tathokoza kwambiri ukani pamene potikha tibweranso kusakhalisa kupasirani satani imene zikhalire ku Katoto Freedom Park munzena mweuno wa Mzuzu makoma nonse ukonsotu kunali kucheza ndi atsogoleri onse a chipani cha